Devishmet Cholo. Tom, Camion, Devishmet Cholo. Cholo, what's that? Tom, come. Yolo!
Approaching! Противник! Врач! Jump! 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 Jump
Stop.
север! Тяну! Тяну! Сам ты чап! И! Сам ты рот! Тяну! Сам ты чап! Сам ты рот! Метров вперед!
Zapov! Junuk! Junuk! Zaporizhzhia! Ben, çarşı etme, gel o. Silah, 300 metre, yürü.
центром! Югославский! Эй! Чело! Чело! Самферов! Чело! Я тут чекпоинт! Самферов! Zamknij czap!